Yes, patron, savedir mo pe get inpe bann sif e mo panse ki nou kapav ogmant enn dimoun sa lane la. N'est-ce pas, Nishi? Wi, wi, wi. Wi, anefe, Bernard, mo pe trouve bann sif sa lane la bien interesan e nou kapav konsider, hein. Eski ou mem ena enn kikenn an tet? Wi, efektivman, mo ti ena enn dimoun dan mo pipeline, me la, mo ankor pe reflesi, n'est-ce pas, Nishi? Hein? Wi. Ben, ekout, merveyez nouvel, kontign reflesi lor la, e mo ena enn ti reynion, mo revini dan enn ti moman. Wi, wi, bien sir. Ok? Ale, à tout à l'heure. Savedir promosion pe resi tras sa pou twa, be isi. Eh, fer enn bon figir ta. La, si pe sa enn promosion pou twa, to fer enn figir tern koumsa? Pa sa, Bernard, mo krwar mo pe gagne. Ki to pe gagne? Pa ankor koz enn promosion la. Mo pe koz promosion ar twa la. Mo krwar mo pe gagn mo peryod. Hein? La, la, la. To krwar? Me kisannla pou konn sa? Mwa? E vremem, nek chek espa mo linz prop, silteple. Non, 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 get sa mwa. Nek get espa mo linz prop, mo bien bizin to chek sa la. Tiou, Nishi, asiz twa, asiz twa. Hein? Asiz twa. Me ki mo fer la? To ena bann demars ar twa? Non, me pa met azordi. Hein? Alors, où est-ce que nous en étions ? Malerezman, nou gagn enn ti inprevi, nou pe bizin bouze, nou fek gagn enn irzans, e nou remet sa deki posib. Ok, bon, pena problem, ou fer mwa kone, avoy mwa enn ti mail. Merci beaucoup. Ok, pa de problem. Mersi bien, Bernard. Mersi, Nishi. Mersi. Nou ale? Ale. Eh non, atann, ralanti, mo vant pe fer mal. Nek gete espa tas la, li bougou, non? Ah, enn ti tas sa, Nishi. To sir? Wi, mo sir. Non, be si kikenn remarke lerla ki mo fer, nek gete. Korek sa, Nishi. Eh, Bernard, be si sa fane dan to loto la ki mo fer? Mo met lagazet. Hein? Non, be enn zour, twa to pe panse fasil sa, ralanti, mo vant pe fer mal, mwa, mo pe bizin desann leskalie dousman, dousman, ki to fini ariv laba, to atann mwa. Ayo, Bernard, mo pa kapav. Ki pou arive la, Nishi? Mo pa kapav, douler, mo santi kouma bann kouto pe koup koup mwa dan mo vant. Ting, ting, ting. Eh, roule, ena dimoun pe gagn reg la dan do. Me ki to gagne, pa dir for kouma? Somebody's getting his ruler. Ayo, Bernard, nek rant dan laboutik, siteple, twa, si to pa la, kouma mo pou kapav la? Hein? Me kouma mo pou konn sa, mwa? Me to nek rantre, to dir li, "Bonzour misie, espa, pardonn mwa, bonzour madam, donn mwa enn pake pad avek lezel, silvouple." Parski ena lezel ladan? Ayo, Bernard! Savedir, savedir. Li avoy mwa laboutik, tou kouma mo pou konn sa bann zafer la, li. Get enn kou la, sa ki ete kous? Non, non, pa li sa. Ep, extra large. Li tro grave. Pran sa mem. Eh Bernard, fransman, mersi boukou pou azordi, to'nn tir mwa depi dan enn extra trouble. Be sa, to kone, dan lord. Wi, me sa, mo pou explik twa, kouma dir, pa toultan fasil parski dan bann sitiasion koumsa, kouma dir, pa toultan ki to gagn bann dimoun ki konpran, to pa gagn bann dimoun ki open-minded, parski mo ena boukou bann kamarad ki, kan inn ariv koumsa, zot get mwa avek degou, to konpran. Pourtan, enn zafer ki normal, enn zafer ki imin. To, kouma dir, zot pa konpran sa, zot. Nishi. Non, me atann, to, les mo koze, to, mo ena boukou lemosion dan mo leker, les mo koze, si mo gard sa la, pa pou bon. To, Nishi, parfwa kan mo koze, mo pa long mwa, me kan mo al lakaz, mo koz avek mo sat, mo ena enn sat lakaz, kan mo koz avek li, li get mwa, li fer, "Waw, mwa, mo dir, mwa, ena zafer ki koz avek mwa, koz avek mo fami, non, kan mo koze, kouma dir, li pa inportan, sa rant la, sa sort la, mwa, seki mo dir pa inportan, personn pa pou rann mwa kont, personn pa kontan mwa, kouma dir, ek la, mo mari apresie, mo ena enn kamarad kouma twa, kouma dir." Nishi. Se ki pa toultan li fasil, parski kan mo koze, mo exprim mwa, me san personn pa pou rann mwa kont, parski la, kwa, la, Nishi, dir mwa ki to le, to le mo amenn enn sokola, mo amenn twa dipin kare, to le kiksoz pou manze, dir mwa. Sokola. Jumbo. Ok. Mo vini la. Me fer vit. Wi, be lerla kouma dir, kan mo'nn dir li sa, li'nn soke. To demann li kisannla, li dir mwa limem. Lerla mo fini kone mo pa inportan, mwa, mo perdi mo valer. Depi sa, mo dir, fini, fini, pa pou rena sa, kouma dir, mo sort net depi ladan. To konpran, me la, li difisil, hein. Ayo, mo pa inportan, vremem. Ki to gagne? Non, me les li dormi, dormi, mo pa inportan, seki mo dir, sa la pa inportan, personn pa pran mwa kont isi de tout fason. To manz mo sokola trankil. Wi, be lerla kouma dir, pito mo pa koze, parski kan mo koze, personn pa pran mwa kont, be pito mo res koumsa, parski, zot konpran, zot konpran, zot pa konpran, pa kapav konpran. Ok. Me Me ki to gagne? Ki mo gagne? Ki mo gagne? Nishi, mo'nn kouver twa. Kal twa bien. Al dormi, Nishi. Mo pe ale, mwa. Eh non, pa ale, pa les mwa tou. Domaz lavi, Nishi. Nishi! Met serye!